Daudaun ne'e orsamentu retifikativu la iha programa subsídiu dolar 200 iha fim do ano. Tanba ne'e povu sei lakon direitu, no governu presiza haree hodi kontinua. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin Dario Madeira ba STL segunda ne'e iha Parlamentu Nasionál. Nia dehan programa 200 dólar iha orsamentu retifikativu governu dasia la prevee orsamentu. Komunidade lakon direitu atu hodi festeja loron boot Natál ho tinan foun. 200 dólar ba uma-kain, orsamentu retifikativu ne'e nonu governu, sira la prevee iha orsamentu retifikativu. Signifika komunidade lakon direitu ba fim do ano 200 dólar ba uma-kain, hodi festeja loron boot Natál ho tinan foun nian, sira lakon direitu. Tanba saida? Tanba ne'e kompromisu polítiku ida. Povu mak hakarak. I povu maioria deside, la presiza hetan 200 dólar ba uma-kain. Tanba ne'e ami opozisaun, ami eziste nafatin, maibé ami 19 votus. Labele garante para povu atu bele hetan 200 dólar. Ne'e fila fali ba konsiénsia povu ninian. Bainhira tinan lima-lima, eleisaun kuandu mai ne'e, labele haree ba ema, maibé haree ba programa. Programa ida ne'ebé mak benefísiu ne'e ba povu ne'e rasik. Ida-ne'e mak ita bele vota ne'e para ita bele dignifika ita-nia an. Entretantu, vise bankada CNRT Patrocínio Fernandes katak, subsídiu dolar 200 iha orsamentu retifikativu 2022, depois de remata kampaña prezidensiál. Nune'e governu anteriór mai ho orsamentu retifikativu husu programa ba 200 dólar, maibé haree ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 elabora husi governu anteriór la kontempla subsídiu 200 dólar. Buat ida de subsídiu 200 dólar ne'e, ne'e introdús iha orsamentu 2022 nian, loos ka lae, ne'e orsamentu retifikativu. Depois, kuandu kampaña remata de'it, kampaña eleitorál ba eleisaun prezidensiál nian, governu anteriór mai ho orsamentu retifikativu ida, tama lalais subsídiu anuál 200 dólar ba iha ne'ebá. Ezekuta tiha. Infelizmente, Orsamentu Jerál do Estadu 2023 ne'e, governu anteriór mak elabora. Ela, sira mak elabora. I orsamentu 2023 la kontempla duni orsamentu ida 200 dólar, subsídiu agregadu familiár 200 dólar. La kontempla duni. Karik atu halo proposta husi bankada opozisaun tenke fundamenta. Bankada CNRT sei haree ba pozisaun governu, tanba bankada lakohi obriga governu. Ne'ebé se governu hanoin katak importante simu, nu'udar bankada governu tetu no haree ba dezenvolvimentu diskusaun. I pozisaun governu disponivel, CNRT mós apoia, maibé la obriga governu atu implementa buat ne'ebé governu sente todan. Guilhermina Franco, STL News.